Sódmi dzél. Na òbarchniałi gòscënie. Pòd bómą przed chëczą stojôł stół, kòl jaczégò sedzelë Marcowi Zajc ë Kłobùcznik, pijącë arbatã. Midzë nima sedzôł Òrzechówk, jaczi spôł, a ti dwòje ùżiwelë gò jak zôgłówk, pòdpiérającë na nim swòje łokce ë gôdającë nad jegò głową. Baro niewëgódné dlô Òrzechówka, pòmësla Alicjô. Równak jeżlë òn spi, tej to wierã mù nie wadzy. Stół béł baro wiôldżi, równak ta trójka sedza zgrużdżonô na le kòl jednégò rogù. Ni ma placu, ni ma placu, zawòłelë, czej ùzdrzelë nadchôdającą Alicjã. Tu je baro wiele placu, rzekła rozgòrzonô Alicjô ë sadła na wiôldżim zeslu kòl jinégò kùńca stołu. Napijë sã wina, zachãcowno rzekł Marcowi Zajc. Alicjô rozezdrza sã pò stole, równak nigdze nie bëło nick jinégò òkróm arbatë. Jô nie widzã niżódnégò wina, nadrzekła. Niżódnégò ni ma, rzekł Marcowi Zajc. Tej twòja zachãcba nie bëła za baro rzecznô, z gòrzą rzekła Alicjô. To nie bëło za baro rzeczné, czej të tu sadła bez niżódny rôczbë, rzekł Marcowi Zajc. Jô nie wiedza, że to je waji stół, rzekła Alicjô. Òn je rozstawiony na wiele wicy jak trzech lëdzy. Twòje klatë brëkùją scãcô, rzekł Kłobùcznik, rëchli zdrzôł na Alicjã z wiôldżim zacekawienim, a to bëłë jegò pierszé słowa. Të bë sã miôł naùczëc, że ni mòże robic personalnëch nadczidniãców, sëro rzekła Alicjô. To je baro niespòsobné. Kłobùcznik zrobił baro wiôldżé òczë, czej to ùczuł, równak rzekł leno: Dlôcz gapa je jak stół do pisaniô. Nëże, kùreszce më sã zabawimë. Jem rôd, że òni zaczãlë mie dawac wëzgódczi, pòmësla Alicjô. Jô jem dbë, że jô to rozrzeszã, głosno doda. Chcesz të rzec, że të wëmëslisz rozrzeszenié ti wëzgódczi? Rzekł Marcowi Zajc. Zycher, że jo, rzekła Alicjô. Tedë të bë zarô mia rzec, co të mëslisz, sygnął Marcowi Zajc. Jo, chùtkò òdrzekła Alicjô. Przënômni jô mëszlã to, co jô rzekła, a to je dëcht to samò, doch jo. To nie je dëcht to samò, rzekł Kłobùcznik. Kò të bë mògła rzec, że jô widzã, cëż jô zdrzã, to je dëcht to samò, co jô zdrzã, cëż jô widzã. Kò të bë mògła rzec, że mie sã widzy, cëż jô dostôwóm, to je dëcht to samò, co jô dostôwóm, cëż mie sã widzy, dodôł Marcowi Zajc. Kò të bë mògła rzec, dodôł Òrzechówk, jaczi wierã gôdôł w spikù, że jô dichóm, czedë spiã, to je dëcht to samò, co jô spiã, czedë dichóm. A z tobą je dëcht to samò, rzekł Kłobùcznik, ë tedë zrobiło sã sztël. A całé karno sedzało cëchò bez minutã, w jaczi Alicjô rozmëszliwa nad wszëtczim, co ji sã przëbôcziwało ò gapach ë stołach do pisaniégò, czegò za wiele nie bëło. Pierszi òdezwôł sã Kłobùcznik. Jaczi më mómë dzéń miesąca? Spitôł zdrzącë na Alicjã, a wëcygnął z taszë zégark, zajiscony zdrzôł na niegò, tej se nim pòtrząsł ë trzimôł kòl swòjégò ùcha. Alicjô përznã rozmëszliwa, rzekła: 4. Lëchò ò dwa dnie, rzekł Kłobùcznik. Jô cë gôdôł, że masło nie mdze richtich dzejac, gòrzklëwie rzekł, zdrzącë na Marcowégò Zajca. To bëło nôbëlniészé masło, pòłascëwie òdrzekł Marcowi Zajc. Jo, równak jaczés òkrëszënë téż mùszałë tu wlezc, stãkôł Kłobùcznik. Të ni miôł tegò ladowac nożã do krojeniégò chleba. Marcowi Zajc wzął zégark ë kòmùdno spòzdrzôł na niegò, a pòtemù zamòcził gò w swòji arbace ë spòzdrzôł na niegò jesz rôz. Le nie rozmiôł wëmëslec bëlniészi òdpòwiescë, jak to na zôczątkù: to bëło nôbëlniészé masło. Zacekawionô Alicjô przezéra sã nad jegò remionama. Jaczi smiészny zégark, nadrzekła. Pòkazywôł dzéń miesąca, a nie pòkazywôł, jaką më mómë gòdzënã. Dlôcz bë miôł, zamrëczôł Kłobùcznik. A twój zégark co pòkazywôł? Jaczi më mómë rok? Zycher, że nié, pòspieszno òdrzekła Alicjô. Kò doch tak nie robi, bò bë baro długò pòkazywôł taczi sóm rok. To je genau jak z mòjim, rzekł Kłobùcznik. Alicjô pòczëła sã z jakòsałą. Wedle ni òdpòwiédz Kłobùcznika ni miała niżódnégò cwekù, chòc gwës bëło pò anielskù. Jô ce nijak nie rozmiejã, rzekła tak grzeczno, jak le rozmia. Nen òrzechówk znôwù spi, rzekł Kłobùcznik ë òblôł mù nos gòrącą arbatą. Òrzechówk nieùbëtno zatrząsł głową ë nie òdmikającë òczów rzekł: Genau, genau, jô prawie to chcôł nadrzeknąc. Môsz të ju rozrzeszoné wëzgódkã? Rzekł Kłobùcznik, znôwù zdrzącë na Alicjã. Nié, pòddôwóm sã, òdrzekła Alicjô. Jakô je òdpòwiédz? Jô ni móm niżódnégò anungù, rzekł Kłobùcznik. Jô téż, rzekł Marcowi Zajc. Alicjô zdichnãła ze zmarachòwaniô. Mie sã zdôwô, że të bë mógł zrobic co bëlniészégò z czasã, jak tracac gò na dôwanié wëzgódków, jaczé ni mają rozrzeszeniégò, rzekła. Czej të bë zna czas tak bëlno jak jô, rzekł Kłobùcznik, tedë të bë nie gôda ò robienim z nim czegò bëlniészégò. To je chtos. Jô ce nie rozmiejã, rzekła Alicjô. Zycher, że nié, rzekł Kłobùcznik, jaczi zgardlëwie pòtrząsnął głową. Jô sã wôżã rzeknąc, że të nigdë ni mia gôdóné z czasã. Mòżlëwé, że nié, bôczlëwie òdrzekła Alicjô. Równak jô wiém, że czedë móm ùczbã mùzyczi, wiedno mùszã bëc na czas ë wëbijóm ritm. Kò to je pòcwierdzenié, rzekł Kłobùcznik. Òn nie lëdô bicégò. Terô, jeżlë të bë bëła blós z nim w bëlny łączbie, òn bë robił ze zégarkã wnetka wszëtkò, co të bë chca. Na przëmiôr chcemë rzec, że je 9 gòdzëna z rena, prawie je czas na zôczątk ùczbów, tej sygnie szëpnąc ùdbã czasowi, a wizrë pònëkają wkół zégra w òkamërgnienim. 1:30, czas na pôłnié. Jô bë leno chcôł, cobë tak ju bëło, szepnął do se Marcowi Zajc. To bë gwës bëło bëlné, rzekła w zamëszlenim Alicjô. Blós jô bë tedë miała bëc głodnô, doch jo. Mòżlëwé, że na zôczątkù të bë nie bëła, rzekł Kłobùcznik. Równak të bë mògła ùtrzëmac 1:30 gòdzënã tak długò, jak të bë chca. Dôwôsz të so tak radã ze wszëtczim? Spita Alicjô. Kłobùcznik dãpno pòkrącył głową. Nié, jô nié, òdrzekł. Më so mómë pòsztudérowóné łoni w strëmiannikù, zarô przed tim, jak òn ògłëpiôł, doch wiész, pòkôzôł tilówką na Marcowégò Zajca. To bëło na pësznym kòncerce Sercowi Królewi, a jô tedë mùszôł spiewac: Mrëg, mrëg, szanto pisz, jô chcã wiedzec, co të wiész. Znajesz të mòże tã frantówkã? Jô móm czëté cos taczégò, rzekła Alicjô. To doch jidze, cygnął dali Kłobùcznik, ë tak. Të doch lôtôsz nad swiatkã, jak ta blëtô arbatka, mrëg, mrëg. Ë w tim sztóce Òrzechówk sã wzdrignął ë zaczął spiewac w spikù: Mrëg, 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 mrëg. Ë cygnął tak długò, jaż mùszelë gò ùszczipnąc, cobë òprzestôł. Ne, jô ledwie skùńcził pierszi werset, rzekł Kłobùcznik, czej królewô krziknãła: Òn mô zgùbiony czas! Scys mù głowã! Cëż za pieczelné bestialstwò! Krziknãła Alicjô. Ë prawie òd tedë, cygnął dali Kłobùcznik, òn nie robi nick, ò co jô proszã. Tedë to je wiedno 6 pò pôłnim. Alicje przëszła do głowë widzawô ùdba. Rozstôwiôta wa te wszëtczé statczi do arbatë dlô tak wiele lëdzy prawie z ti przëczënë? Spitała. Jo, tak je, rzekł Kłobùcznik ë wzdichnął. To je wiedno czas na arbatã, a më ni mómë czas, czedë tegò wszëtczégò òmëwac. Ë wierã tedë wa blós zmienita place, rzekła Alicjô. Genau tak je, rzekł Kłobùcznik. Zarô, czej statczi sã nama òbmazą. Le cëż mdze, jak wa dońdzeta znôwù na zôczątk? Z dzyrskòscą spita Alicjô. Mòże më bë mienilë témã, wetchnął sã Marcowi Zajc ë zéwnął. Jô jem ju tim ùmãczony. Welëjã, cobë młodô dama nama òpòwiedza historiã. Jô móm strach, że jô niżódny nie znajã, rzekła wierã nieùbëtnô òd tegò bédënkù Alicjô. Tedë mùszi Òrzechówk, krziknãlë Kłobùcznik i Marcowi Zajc. Òrzechówk, wstôwôj! Ë w tim samim czasu scësnãlë gò z dwùch stronów. Òrzechówk pòmale òdemkł òczë, Jô nie spôł, rzekł zachrapiałim, słabim głosã. Jô czuł kòżdëchné słowò, jaczé wa, kamrôcë, mie gôdómë. Rzeczë nama jaką historiã, rzekł Marcowi Zajc. Jo, jô proszã, ùskwiéra Alicjô. Ë pòspiéwôj z tim, dodôł Kłobùcznik, bò të jesz dzys ùsniesz, nigle to sã skùńczi. To ju są lata, jak żëłë trzë sostrë, zaczął baro pòspiéwającë sã Òrzechówk. Jich miona bëłë Elsie, Lacey ë Tilly. Żëłë na dnie stëdenczi. Jak òne sã mògłë wëżëwic? Rzekła Alicjô, jakô wiedno bëła baro zacekawionô sprawama jedzeniô ë picô. Òne sã żëwiłë melasą, òdrzekł Òrzechówk pò minuce abò dwùch mëszleniô. Òne doch ni mògłë tegò robic. Òne bë doch zachòrzałë, letkò nadrzekła Alicjô. No prawie, rzekł Òrzechówk. Òne baro zachòrzałë. Alicjô mia starã sã përzinkã òbrzątwic, jak òsoblëwie to bë béł zort żëcégò, równak to jã za baro zajiscëło. Tej pòcygnãła dali. Równak dlôcz òne żëłë na dnie stëdenczi? Nalij so jesz arbatë, baro pòwôżno rzekł Marcowi Zajc do Alicje. Jô jesz niżódny nie dosta, òdrzekła ùrażonô Alicjô. Tedë ni mògã so nalac wicy. Të mia na mëslë, że të ni mòżesz so nalac mni, rzekł Kłobùcznik. To je baro prosto nalac wicy jak nick. Nicht ce nie pitôł ò zdanié, rzekła Alicjô. Ë chto terô robi personalné nadczidniãca? Dobëtno spitôł Kłobùcznik. Alicjô nie wiedza, jak mù na to òdpòwiedzec, tej nalała so arbatë, wzãła chleba z masłã, a pòtemù spòzdrza na Òrzechówka ë jesz rôz spita: Dlôcz òne żëłë na dnie stëdenczi? Òrzechówk znôwù dożdôł minutã abò dwie z òdpòwiescą, cobë sã nad tim namëslec, a tedë rzekł: Bò to bëła melasowô stëdenka. Ni ma taczich stëdenków. Alicjô zaczãła sã robic nerwés, równak Kłobùcznik ë Marcowi Zajc zakrziknãlë: Sztël! A Òrzechówk mùrzowato nadrzeknął: Jeżlë të nie rozmiejesz bëc ùsłëszno, tej mòżesz sama skùńczëc tã historiã. Nié, proszã, gadôj dali, baro pòkórno rzekła Alicjô. Jô nie mdã wicy przeriwac, chòc wëżã sã rzec, że mòże mie sã jesz rôz wëmsknąc. Żebë le rôz, rzekł rozsardzałi Òrzechówk. Równak przëstôł na to, cobë cygnąc dali. Tak tej te trzë sosterczi, òne sã ùczëłë céchòwac. Bawita. Cëż òne céchòwałë? Rzekła Alicjô, jakô czësto zabôczëła ò swòji òbietnicë. Melasa, òdrzekł Òrzechówk, jaczi nick sã nad tim nie namësliwôł. Jô brëkùjã czësti tasczi, rzekł Kłobùcznik. Chcemë sã wszëtcë przesënąc ò jeden plac. Òbczas gôdaniô mienił swój plac, a Òrzechówk mët z nim. Marcowi Zajc sadnął na môlu Òrzechówka, a Alicjô bez chãcë wzãła plac Marcowégò Zajca. Kłobùcznik béł jedurnym, jaczi miôł zwësk z ti zamianë, a Alicjô bëła w wiele gòrszi stojiznie krëchli, bò Marcowi Zajc prawie wëlôł zbónk mléka do swòjégò talérza. Alicjô nie chcała zôs ùrażëc Òrzechówka, tej zaczãła baro òstróżno: Le jô tegò nie rozmiejã, jak òne brałë melasa na wzór? Mòże nabierac wòdã z wòdny stëdenczi, rzekł Kłobùcznik, tej mie sã zdôwô, że mòże téż nabierac melasa z melasowi stëdenczi, doch jo, Leleczkò? Kò òne doch żëłë na dnie, rzekła Alicjô do Òrzechówka, nie bôczącë na slédną òdpòwiesc. Jo, kò òne doch, òdrzekł Òrzechówk, nad nie żëłë. Ta òdpòwiesc tak stamiała biédną Alicjã, że dała Òrzechówkòwi cygnąc dali bez przeriwaniô mù. Òne ùczëłë sã céchòwac, gôdôł dali Òrzechówk, jaczi zéwôł ë szarowôł òczë, bò corôz barżi jemù sã chcało spac. Céchòwałë wiele rozmajitëch przëbiorów. Wszëtczé, jaczé sã zaczinają na lëterã M. Dlôcz na lëterã M? Rzekła Alicjô. A dlôcz nié? Rzekł Marcowi Zajc Alicjã do mie. W tim czasu Òrzechówk zamkł òczë ë zaczął ju czamic. Równak Kłobùcznik gò ùszczipnął, a tedë òn zôs sã zbùdzył z cëchim wrzaskã ë pòcygnął dali. Jaczé sã zaczinają na lëterã M? Ewò, jak mëszô klôtka, abò miesąc, abò môk, abò malga, wawita gôdô sã, że cos je bez malga. Mia të czedë widzóné cos taczégò jak céchùnk maldżi? Pò prôwdze, terô të mie sã pitôsz, rzekła baro stamiałô Alicjô. Mie sã nie... Tedë mdzesz të, rzekł Kłobùcznik. Takô niepòcesc to ju bëło dlô Alicje za wiele. Wstała z wiôlgą zbrzëdłoscą a òdeszła. Òrzechówk òd razu ùsnął, a niżóden z tëch drëdżich nie dôwôł nômniészégò bôczeniô na ji òdeńscé. Chòc òna sã òbzéra w jich stronã rôz abò dwa razë, mającë nôdzejã, że chtos za nią zawòłô. Slédny rôz, czej na nich zdrza, òni mielë starã wsadzëc òrzechówka do arbatnika. Tak czë jinak, nigdë wicy tam ju nie przińdã nazôd, rzekła Alicjô, czej mia starã przeńc midzë bómama bez las. To bëła nôgłëpszô gòscëna, na jaczi jô w żëcym bëła. Prawie czej to rzekła, dozdrza, że jedna bóma miała dwiérze, bez jaczé mògła wlezc do ji bëna. To je dopiérze apartné, pòmësla. Równak dzysô wszëtkò je apartné, tej mëszlã, że mògã so spòkójno bez niã przelezc. I tak zrobia. Znowù trafiła do wiôldżi zalë krótkò môłégò szklanégò różka. Tim razã jô so z tim lepi dóm radã, rzekła do se, a pòtemù zaczãła òd wzãcô môłégò złotégò klucza a òdemkniãcô môłëch dwiérzków, za jaczima béł snôżi ògard. Pòtemù wzãła sã za jedzenié grzëba, jegò sztëczk mia schòwóny w taszë. Jaż zgrëżdżëłë sã do miarë kòl jedny stopë. Pòtemù przeszła bez môłi kòritôrz, a pòtemù kùreszce nalazła sã we widzałim ògrodze midzë farwnyma kwiatama a òkrzésającyma fòntannama.